Manda doh nu bei tæ ban daw phi ni yung. Dang ni bri. Pu chi pu teng u khana i mi. Tæ mem khana u teng ya. Katæ tæ sñiaw kwah de u teng, kwah de u bri. Kwah u phla jingleh yong o. Oh my goodness, I want what the. Tip bas tæ. Ma tip u than tæ da ong i mi. Wan de u katæ u than tang sa yung le. Na do nin mem wan yung o. Yang phone o de phone ni nga tæ. Chipet di wi, chipet di wi, chipet di wi, chipet di wi, bei tæ ching ching char u yo. Yo sari nga bynta ini wim ching char. Le em bei em pyrtuit phi nga do ching char. Tana khana sñiaw si ka ta nga u khana i mi. Sñiaw da churu re kthang ta mi yo sa de. U khana i mi. Tang ni bynta. I ngai i man yong o hun u bynda re yung. Tip man ri thok bru bini yung tip ka man u man. Kano ra bynda u ki. Duna ta khan le lak. Ani wo su da de e ka da katæ ni wan yo sa nga la i kreh m yo de. Trom de be u nga ni kreh ndu u kchura. Ha? Ana ni, em kreh ni, ni khan. Mem de, mi tem au ri ka ta ka le lak. Chite snem ni bro, kreh de poi ka nga katæ. Ka do yo, kreh de mem de yo. Tip de ka mon le ka tu. Kamani tæ? Ka do do. Ta girlfriend ge o. Kamani tæ dang honu mi pyndo kreh. Hawa. Kat ka dia ge yong mi. De e mi. Kai o. Tip de este. Bakla sa ngo. Ka dia de. Baka thang mesti na u ka. Tip ya. Tang wi chem nga de ka tem no de o. De sa o ko hati. Oh my goodness. Ong la yu phera du du kani. Dor le dar kho da sti de yong de pring ka khona. Bi ai te mai daw. I daw tam tip o ne tham em khana ko. Tang wa mudur o. Ni kam nga de ni. Ka so pyrkhat ka so phai de no. Chi sro chu ka dum la do ka ching e do ka ching ching char. Pa chu mi ban chap le kam tæ do ching char pu wet ka tu bru. Ap chu ka do do le kam tæ. Ap chu mel tæ do khi. Ap chu em tre le. Ap chu da mi ki le. Tæ da yung. Ka kam nga de ni. So ngut phi khrui kha phi. Mem wit hi u yoh jingsuk. Ko wei ko mut u yoh jingsuk le. Thoh jingchar ka banari thoh jingchar e. Kau tu da ni ki. U mut u yoh jingsuk. Dang thoh jingchar. Dang pynda da yung. Pa chi ka do do. Dusti dar kho ni daw khana i nga. Ni share ki problem yong ki nga. Me kan lai thoh so au dan ki. Le wan bynda ki yung. Yung am kanau. Tæ. Achwa tang i yung. Lai ka bru be ni ni yung tæ achwa. Kam nga da ni. Tip ki sang bakla ka da ni jingchar blai nga. De ka lai thoh tu da ni ki di tim pa yung de u tæ yung. U tæ yung le u khana i mi, u ong u khana i mi. Ong ym toh me u batai stad, ym toh me u dai, ym toh me u bynda, ym toh me u chna ni yung ne. Tæ daw tæ ym no de wan. Lal thoh. Ame lat. Kau tu. Nga lai thoh ka do do. Belai kerat. Tip de le man na do kani kani bai. Nga lem siang thoh chingwat de ya. Ui em bor de ya. U lai thoh da mi ki lem em bor de ya. U le wan wan lem em bor de ya. Blai khyndaw yarap ya nga sñiaw i dani. Sñiaw katæ katæ wa hi tæ dang bha re ka yap kani ka im. Ha yung ki payu ki tam sneiñ. Chikim chalat leh beiñ u yoo beiñ ki bru. A ka ngam nga dani. Leh sang di kit sang kani ka pap. Nalor i leh u khih u kreh pynbiang pyntoh ha yung. Utæ uwi na wa nang dai. Tang ini sñiawthooh ong ki. Wat ki bru i maya i, wat ki family yong i leh. Toh chukor ki i. Hanbia heini dur. Dam i ki katæ chukor i. Tæ le pyndaw ki yung. Toh phær toh, tang em ki yung ma chu Shillong. Tangwa. Ish, sñiaw bitar u leh u kam pick up. Iwi yoh de rah de thied u wan de pynda. Chakon u thoh ka. U phone da switch off ka. No wan, heipor u chrai tæ, chrai ka lagi laka. Manda dep itæ chrai wan, ka thang puni i i, silet puni i i. Hei wan kama. Kammon ye ko kit tæ. Khandong na kpa. Chibon nan di thoh ka. Chem di ka ka tu pyrchang ko toh le. Blai yarap, Blai Kyrpad, sabi da ri yarap, la da yarap, ita bi ita mem de yarap ya nga Blai Kyrpad. Khon tu khon ni man ka man le. Tu sab de ite. Excuse me. Are re phi. Thoh ka Rose, mem yoo phi ka. Aha, ka man yoo ka. Nga la thoh ki khon. Thoh ka ka dooh dooh thoh u dam i ki. Chama tip che wan em ki. Oh, sñiawthooh katæ. To dam i ki phi mem u nong ha yung. Katæ sñiawthooh. Da em nang churu ka khon. Da ya u ka ham ba ya. Bai kamtæ mai. Bai kamtæ ni ya salia de u thoh. Tip de katæ. Le ka mon ka mon le. Chibun lai thoh phi ki katu. Tæ ong phi kamtæ tæ suli bani ka nang sa yung. Ya kurum ni ka li thoh. O la wer ka la wer de sñiawthooh nang emlang ki chirup. Ha, da sñiawthooh u emlang ki chirup ste. Hei, hei ma, hei ma, wan heini. Ile mo. Hei ma, mem yoo mi ka Rose. Oh, nen yang kari ka yoo lai Shillong ko. Oh, kamtæ. Tu yoo phi ka chite tu jan, tu top jan chite tu sa yang wai ka. Oh, chite cha. Ha, ka tu ka dong, ka ong ki nong tmai Shillong. Hei tu sa sa ka, chite sa jan ka tu ka skur. Ha, oh, da sñiawthooh ka ta ta. Khublei chibun ni miet. Mem dep poi yung a. Mem yoh thiah de tane u thoh ya ka ne. Ma. Oh. Tæ ma khublei chibun ka na mi nga. Khublei katæ katæ ri chitu i ti dong. Chu tip ba yong ba chu thoh tri ba yong wan sa ka tane. Oh, to. Yu tai tæ. Ni wan yoh pisa mai. Chu yoo li khih, chu yoo li kreh. Sui chu, sui style, sui standard i. Ish, yoo hoi, chu tai. Kam chi i, ka dang khih, ka dang duh. Ka dang khih, ka dang duh. Ka bru tæ. Kyrkhu sang Blai ka dang khih le. Chi i na wan tæ. Chi i tæ. Tang ka thiah chong nem yoh. Ka chu ro kreh stam. Tangwa. Kam lir mo tæ ong ki jar ka bha ne. Lem kam tæ tæ. Oro ai bru suk, suk. Pa yong ka bru yap. Mo yoh pa ka yong ka bru. Yoh krum i ka. She is my best friend, that's why. Em ka phi. Ta phone ka re phone nang. Em phone de as ne chrai bi bri tæ pynpia ka phone le. Yu em ka mut phone dem yoh tæ. Yu krum ka nang. So phone. Tang bha u pynpia tæ da pynpia no ka pynpia. Ni katni ka generation tæ yung ma sang ki bru ste bakla ka chik tæ ki tiar ki kordor le phaw sa phaw char le tang chi minute, em pynwiar ki ki. Nya le tin sang ki bru katni. Ni tæ phi sñiaw bha mo manda wan le tæ pha wan ka chi yung yung i ma. Phi ong ba ya ka ong ui mitri wa thoh na ma, ong wa thoh ui mitri pha tæ wan chi yung ki na ma. Ta, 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 ta. Ta kong tæ lai na. To lai suk. Di bru katni tæ. Ak ong best friend an biaw yow suk ha tu kynthai. Ri ti kyrpeh o. Kammon to khynnah lai kam best friend ko. Boi tæ ym bien de ko maya chakhon o, boi chu time ai pynjan ko. Ni nga tæ yow suk palat ka ka Rimi, kwah skhiat u man ka pyrsa ka yong nga. Ym kwah u ya jan ko ki wan ki wan ki chynrang le. Tæ ni ya chem ka pathan do, yow suk yow hun ha katæ. Yow mling i klet ka u khon o. Tæ chang o. Kammon itæ manda wan ka daw khana ma mem u dam ma. Yow thu ka. Kynmoo tæ bali khut pa nga. Bali phone bali pa pa nga. Kynmoo tæ u sa semen suk sa ma mem de. U duk u ar u ar. Bha yong kitu, bha yong kitu, rem duk reu pyrkhat. Kai thiah bam dih, thiah chong. Sum sait, sait tiar. Lum yung. Tæ dep katæ. Duk pyrkhat, duk jingchar, duk khuslai. Katæ naman. Jingchar ranga. Ada tæ yu. Khynnah ba nga tæ jingeh pho, wa chem pho. Wa leh ki khon pho. Pynkmen ba nga. Kmen sa nga. Kat ngam em khon o. Sñiaw lait ki tæ ki jingchar ro sñiaw kiw ha. Wa lait ki. Phan wan. Kat kat ini kat ki ni jingchar. Yow bynnud sang i phan ba yu. Ta yow luti de. Daw strong i pa daw. Em slan ki ma daw sñiaw thu bi. Ndam i ki se ngai i nga. Ku wi sngi daw suk i pa se. Nda pho sñiaw si wi gam ni beng. Phaw nga spa yu jingskhet. Daw sñiaw si, daw sñiaw si lang pa nong ta bung kmen pa. Phan wan wan tymmen ba yu ri pha mynta. Nga da mem ki tæ ki khon ki yong pha. Ei tæ peit wan ka yu ri nga man tymmen a. Khynnah i pha Rose. Ner sa ba poh thlu la nga chem ba pha. Nga bun lok tæ ngam ju em tæ yung. Nga kylleng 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 bait. Ki lok yong nga la hau nu ro tæ met i pha tæ. Kata mut pha dang ki pho u ye leit na nga. Malai sa pho chapoh da khar da tip ki lok pha. Chawon chawon la re pha le da tip ki lok pha. Ni ba da tip mit ki pha, ya nga da tip mit ki. Pha pyrkhat hi bru um ju em yung. Bun sdu ki lok hi. Bun sdu ki paralok dai. Pha pyrkhat hi tæ. Ym yoh pho ri na nga. Hei wan hei wan em pha le. Pla hok da mi ki. Pla hok sang tip sang mi. Hei wan em ne. Tong sñiaw bha em khynnah i ka bei. Em chawon chawon em ju khynnah i ka. Ngam lai de chawon chawon le. Kular em lang charu pha. Kular ka man ka da man da kular em pha. Ka sa kti da em. Phi lai tho no i skot. Em ting nga. Mi beng mi kho pha. Mi ya du i pha du ni. Phi lai tho no i. Ya na nga hi tem ji pho lai rot. Re pho pho du riau lai tho be pha. Nga ya nga.